kedam tang pre achiklo ni phai troksi arni surihini ra engkoi rapli aningkan Ajit Kumar de inut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker mate Deputy Chairman anghoi ingni bom ahut alang li sangtet cho endet pen Howraghat a constituency a Pharman MAC anghoi kangni abang phu avedetlo la sipining ang bong Karbi Anglong Autonomous Council pen by election mate labangso MAC anghoi ki papleng ji aphan election kapedoji delo BJP party mate ruling government party pen non amat amen klangdong laki khorsing ingti ex minister asopo sarjeng ingti lapen ke abaren khonsing rongpi tiket ke hang atum dopik sitala bang hingi ang bong si tiket abang cewanpo jong si central lapen state atum nang chijok dunde polong te sarjeng ingti kalite khonsing rongpi atum lo pusi arlo pen birtarip dunlong apitu birta kirip dunlong thuke sarjeng ingti aphan BJP atiket pideje angring thepe ihin anathu langdam polong te Howraghat a constituency ke Bengali atum penang anang ka cheraido latum ang bongta tiket ke hang atum dope